Udah begini udah ngerti kali ya kalau mau pipis, mau Ngerti. Enggak sembarangan. Persiapan Medjol mau keluar, harus bawa tisu kalau dia nanti kotor-kotor atau dia bersin, tisunya udah siap di dalam. Oke, sekarang kita pakai ini Medjol bajunya. Ini daripada siap mau pada jalan, minta dikeluarin. Ini Ajwa udah keluar. Tuh lihat ya. Nah, ini ada Ajwa. Ajwa juga sedang jalan nih. Ajwa lari pagi ya, Bi? Ayo Met, kita jalan. Oh sayang, ini Medjol. Ayo sayang, ayo dong. Ayo jalan. Wih, senang banget lihat Ngajak. Senang banget ya. Mana Medjol? Kemana? Jalan kemana kamu sayang? Gre juga jalan-jalan pagi. Ini Gre si bayi. Ini Medjol. Ayo kemana Med? Pakai kemana? Jalan raya. Udah begini udah ngerti kali ya kalau mau pipis, mau Ngerti. Enggak sembarangan. burung. Medjol lihat burung ya?
Lihat apa kamu? Medjol. Medjol. Lihat apa? Lihat dulu. Ajwa lagi ngapain tuh? Ajwa lagi ngapain itu? Ajwa lagi. Ini kadang-kadang Ajwa suka itu ya Bi ya, suka lari-lari gitu. Tuh dia siap-siap mau lari. Golek-golek. Mas diam ya. Ini ngapain tuh? Ini lagi ngapain ya Ajwa nih? Berjemur dan dipijit-pijit. Nah, Senangnya. Golek-golek. Sambil ngeliat burung. Badannya tuh lihat. Gede banget. Ajwa mah. Ini lagi panas ya teman-teman. Nah, Medjol lagi duduk sendirian di sana, biarin dia lagi anteng. Ajwa lagi golek-golek sambil berjemur matahari. Kita samperin Medjol dulu. Ini jalan lagi. Erby udah keluar. Erby mah lincah banget.